Piancil a lian 3, a neu 1 pan 24. Mi thuman lohna. Tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngian siamzaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huan sung singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam? ci hi. Numei in gulpi kiangah, Huan sung singgahte ka ne thei ding uh hi. Ahi hangin Pasian in, Huan laizanga om singgah na ne kei ding uh hi. Zong na lawng kei ding uh hi. Tua bang hih le uh cin na si ding uh hi, hong ci hi, a ci hi. Ahi hangin gulpi in numei kiangah, Na si kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh tua singgah na nek ciangun na mitte uh hong vak dinga, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin singkung a hoihna mi a pilsak dingin tua a gah a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in singgah kim khat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. A nek khit phetun amaute gelin khua phawk uh a, a guaktangin a om lam uh kithei uh hi. Amaute in thei tehte khui tuahin puansilh dingin a bawl uh hi. A nitak ciangin huan sungah Topa Pasian a hong paina ging amaute in za uh a, Topa Pasian muh loh dingin mipa le a zi huan sung singte lakah a bu uh hi. Ahi hangin Topa Pasian in mipa samin ama kiangah, Koi lai-ah om na hi hiam? a ci hi. Amah in, Nangma ginna huan sungah ka za a, ka lau hi. Bang hang hiam cihleh ka guaktangin om ka hih manin ka bucip hi, a ci hi. Amah in, Na guaktanga na omna kua in hong gen ahi hiam? Na nek loh dinga kong thupiak singgah ne kha na hi hiam? ci hi. Mipa in, Kei tawh a om dinga nong piak numei in singgah hong pia a, ken ka ne hi, ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in numei kiangah, Bangcia hici gamtat na hi hiam? a ci hi. Numei in, Gulpi in kei hong khem a, ka ne hi, ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in gulpi kiangah, Nang hih bangin gamta khin na hih manin ganhing khempeuhte le gamlak ganhing khempeuhte sangin samsiatna na ngahzaw hi. Na gilpi in lam na pai dinga, na nuntak sung tawntungin leivui na ne ding hi. Nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikalah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim dinga, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Tua ciangin numei kiangah, Naupaina ah na gimna nakpitakin ka khangsak dinga, na a sa pipi in nau na nei ding hi. Ahi zongin na pasal mah na deih dinga, amah in nang tungah hong uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin mipa kiangah, Nang in na zi thu mangin, nang in na ne kei ding hi, ci-in nang kong thupiak singgah ne na hih ciangin, nangma hangin leitangin samsiatna ngah hi. Na nuntak tawntung gimpi-in na semin na an nek ding na zong ding hi. Ling le kiakte nang a dingin hong pokhiasak dinga, nang in gamlak kungte na ne ding hi. Lei-ah na ciahkik matengin khua-ul kai-in na na sep ciang bekin an na ne ding hi. Bang hang hiam cihleh leisung panin nang hong kipiangsak a, nang leivui na hih manin leivui mah na suakkik ding hi, a ci hi. Mipa in a zi min pen Eva ci hi. Bang hang hiam cihleh amah pen mihing khempeuh nu ahi hi. Topa Pasian in mipa le a zi a dingin savun puan bawl a, amaute silhsak hi. Tua ciangin Topa Pasian in, En un, mipa pen eite khat tawh kibanga a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin i vaihawm ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in amah a kipiansakna leitang a kho dingin Eden huan panin mipa a sawlkhia hi. Amah in mipa hawlkhia hi. Kherubte le mun khempeuh a nga thei meikuang namsau pen nuntakna singkung lampi a cing dingin Eden huan nisuahna lamah a koih hi.